Ekipa konjunta deside taka provizoriamente empreza Perissos, tanba identifika fatin la ijiene, produtu estragadu no liu prazu kahur malu de'it. Tuirmai deklarasaun husi Inspetora Jerál FSP, Odiete Viegas. I hanesan ita-boot sira hatene, katak hahú kedas iha sesta dia 15, AIFAESA halo inspesaun, intervensaun rápidu mai iha fatin ida-ne'e. Hahú husi sábadu, segunda, ohin tersa. Iha armazén boot rua ne'ebé maka na'in mak Peritos. Perissos, ita-boot sira, i ami identifika katak iha buat lubuk ida maka sai hanesan fraude ka Perissos komete. I desizaun ne'ebé maka agora ohin ami foti atu halo enserramentu temporáriu durante fulan ida. Enserramentu ne'e atu hatete katak bazeia ba faktus ne'ebé maka iha hanesan sasán espiradus, sasán estragadus, la iha ijiene, no la iha salubridade. Tanba ida-ne'e maka foti desizaun ida atu halo enserramentu temporáriu ba iha armazén rua ne'e, maibé atividade la'o nafatin ba iha funsionáriu sira atu bele hadi'a armazén. Maibé ba iha komersializasaun sei taka. Atu nune'e fó biban ba iha kompañia atu bele hadi'a sira-nia armazenamentu tuir kritérius ne'ebé maka aban fixa ne'e sei hato'o fali husi AIFAESA mai, AIFAESA mai saida mak sira presiza atu halo tuir. Atu nune'e sira bele halo separasaun ba ai-han sira ne'ebé maka sei di'ak, ai-han sira ne'ebé maka espira ona, i labele kahur produtus ne'ebé maka kímiku, hanesan ita-boot sira haree ne'e la'ós foos, masin-midar, kímiku, ba iha pestisida nian, mós iha ne'e hotu, mina, Bayclin, sira kahur sasán sira-ne'e. Entaun, ne'e sai hanesan ameasa boot ida ba saúde públika. Tanba ne'e mak ita identifika enserramentu temporáriu. Maibé, ita-boot sira haree ezemplu Seara nian, katak se sira bele hadi'a sira-nia armazenamentu ne'e dentro de uma semana, ekipa bele tun fali mai, halo fali inspesaun, maka iha ona preenxe ona rekizitu sira, ita bele loke fali sira-nia atividade komérsiu. Maibé espera katak ida-ne'e mós atu fó ezemplu ba operadores ekonómikus iha territóriu laran tomak. Atu labele la'o ho situasaun hanesan ne'e. Tanba situasaun ida-ne'ebé maka akontese fó risku ba saúde públika. Tanba ne'e maka AIFAESA nia papél atu garante kualidade ba iha seguransa ai-han nian, no mós proteje konsumidór sira-nia direitu. I iha ne'e mós ami la la'o mesak, ami mós la'o ho Inspetór Jerál do Trabalho, tanba ita haree ba komersializasaun, ita mós haree ba traballadór sira-nia direitu. I ami ohin husu mós katak traballadór sira-nia direitu nafatin kontinua hetan saláriu ba fulan ida, tanba ne'e la'ós kulpa sira-nian, kulpa kompañia sira-nian. Hahú horisehik, ita konsege hasai produtus espiradus, estragadus, ho kuantidade ida ne'ebé mak boot, horisehik karreta rua, ohin karreta hitu, aban sei kontinua tan, foos mais de 2000 sacos masin-midar, mais de 1000 sacos trigu, depois iha tan buat seluk-seluk ne'ebé maka ekipa AIFAESA sei hala'o hela. Infelizmente, AIFAESA nia traballadores limitadu, tanba ida-ne'e maka esforsu hotu ami halo, hahú horisehik ho ohin kuaze atividade iha ofisina taka, signifika katak funsionáriu sira hotu tenke tun mai iha terrenu para atu ajuda bele finaliza lalais situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e atu bolu mós atensaun ba emprezáriu sira, sira seluk-seluk ne'ebé mak sira halo sira-nia atividade ekonómiku, maibé tenke tau aas direitu ita-nia komunidade, direitu ita-nia populasaun, atu labele monu ba risku saúde públika ne'ebé mak boot liután. Hahú taka, mas prosesu administrativu sei la'o tuirmai. Sei notifika sira dentro de 10 dias, koima hira mak sira atu selu. Ida-ne'e de akordu ho gravidade agora komete ne'e, atu nune'e sira bele rekompensa fali tan. Durante ne'e sira halo sira-nia negósiu, sira hetan lukru, maibé agora tempu sira atu hadi'a. Tanba ida-ne'e maka, além de enserramentu temporáriu, sira mós sei iha notifikasaun ba sira para atu selu koimas ba iha prosesu administrasaun ne'e. Se sira koopera, di'ak, mas se sira la koopera, ita sei rekorre ba iha Ministériu Públiku.